Hai bai chiri si hai ke khuk sai ma to bunai si khuk ya. Hari di ka. Ka ta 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 lor kori. Hari di. Hari di. हो गया सर, हो गया। आप लोग सभी लगाएंगे तो लेबर को क्या लगाएंगे? लेबर को भी तो पैसा चाहिए। Oi, current leak tongo, naidi. Joto ani o amchaini rangchakni khajani takhuk tei bukhuk songno belai no tini tongthokmani din. Tei puilano ang hambai rwo chini oroni chini TRPC ni chairman Patal Kanya, Miss Patal Kanya no tei joto officer rok tei chairman tei o amchaini joto ani khajani takhuk tei bukhuk song. Tini chwng oroni prothom chwng o jaga Champrai o prothom khai phaikha, tabuk oro second. Chwng o rubber no chwng nijini bwsa hai khe chwng jotono ma wngnai. Bwskango o rubber twi ni bisingo no chini yakung saka chwng bachanani kaisa sujuk tongo. Abaino je rubber mannai rok ang sao jotono jotno khaiwi bwsa hai khe pusiwi agami dino bono chwngno mwthangnani lama khai rwnai. Abaino taklai chini watwi phaini bagwi target bo komnajakha. Bwskango jara maya rok jotono mannai, jotono nogo nogono jotono mannai, nok ma hai kheno jotono mannai, jara mannai rokno ang koyo, norok ei rubber mannani pore jotono timely kainani bebosta khaidi, tei jotno khaiwi o rubber no mwthangwi tisanani bebosta khaidi. एक चीज आप लोग भी अपना तरफ से ध्यान देना पड़ेगा, ये प्लांटेशन आपका जगह में आपके लिए हम लोग बना रहा है, तो इसमें ज्यादा जिम्मेदारी आप लोगों का है। ये सब आपका RFR पट्टा लैंड मिला है, वो पट्टा लैंड को तहसीलदार के पास लेके जाके उसको वेरीफाई करा के अपना जो बाउंड्रीज जो है, वो बाउंड्रीज को वेरीफाई करा के आप वहाँ पे ज्यादा से ज्यादा जिम्मेदारी हम आपका प्लांटेशन आप खुद ही बनाना पड़ेगा। ये मान के चलिए, अगर MGNREGA से अगर लेबर मिल भी नहीं गया, तो हम अपना परिवार से जो भी है, अपना आसपास का जितना परिवार है, नहीं तो ये काम कर सकता है। आप अपना प्लांटेशन जब करेंगे, आपका आसपास में जो चार पांच परिवार लोगों को लेके आके काम कर लीजिए। जब उनका अपना प्लांटेशन होगा, आप लोग जाके वहाँ पे कर लीजिए। इस तरह के करने से जो भी लेबर का इशू आ जाएगा प्लांटेशन करने के टाइम में, वो हम लोग अच्छा तरह से ये कर सकते हैं। उसके बाद फर्स्ट ईयर में तो हम लोग प्लांटेशन किया है, हम लोग MGNREGA से भी लेबर मिला उससे हो, लेकिन सेकंड ईयर से 7 साल तक इसको बहुत अच्छा तरह से प्रोटेक्ट करना है, तभी ये 7 साल के बाद हमको जो बेनिफिट देना है वो बेनिफिट आ जाएगा। ये सेकंड ईयर से 7 साल तक जो इसका मेंटेनेंस जो काम करना है, उसके लिए आपको कोई फंड खबर नहीं मिलने वाला है। ये पहले से लोग बोल रहे हैं। पहले Tini chwng oro taklai bisi kwtalni 2023 ni rubber plantation ni bagwi TRPC ni bwkhaktwi je naharjakmani obo tini puila chengjakha. Tini no chengjakmung panda puila chwng Mongia block ni under o songchabaimani ulo tabuk tini ama block ni under o Boxinodi para o chwng songchakha. Belai khe khna khe no khatungnai tini o panda no chwng bahai khe mankha tei o panda tamni bagwi khaijakha. Hingkhe aboni bagwi tini o songchamani 2023 ni TRPC ni bwkhaktwi je rubber plantation tini puila songchajakmani, oro chwng mankha chini Tribal Welfare Minister, chini borom gwnang Ata Okra. Bikash Debbarma no, tei chwng mankha TRPC ni Managing Director, tei chwng mankha chini Deputy Manager khoroknwi, chwng tei mankha BAC Chairman, Vice Chairman, Mondol ni President, tei joto chini oroni social worker, somajni okrarok, tei chini beneficiary rok.